tua-tua nahu holonge hamion. Jesian bona suhut naing mabuak ma di tuani godang. Adorok so ilan juti maju hula-hula. Ope namalo nami. Gabi mang gabi. Alu-aluha majolo tua puta namar tua bebata. Di nama muka ulau non sampai nahu maujungan non asa tuhatta matotong napasauto di sudi ulau ta dohot na mangalehon haifason dihasuhuton songoninang di hula-hula dohot di sudi situan natorop. Ope alu-alu majolo namalo nami tu amat taraja di nama mulai kami ulau nami anggiat tung matoi mangajari rajai molotung adong nahurang anon di pangalaka do iulau nami asa mangaju rajai. Asa siatur do mula-mula siatur mula topa. Asa baik majo godang mula-mula. Marmula gabe, marmula horas. Tema ala nong bain godang mula-mulai. Jadi ope boha dus marohatta dia muna boru bere bebere ala laos mangalia na mahita si sada liak majo tortoro nate. Ha? Olo dang ilia ton mangalia no masih lagi. Oh i boy nadengkan. Masutu asa sona ora siya ete. Olo. Namalo nami. Mga liya ma hami. Baik magodang liati asa liya panggabiya perhorasan. Alay. Isang masyalo na.
namalo nami ban majo na obartusi holo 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 boy ma holo holo asa hamun no perjulu unang gabe hamun no perpudi holo anope meloro hula-hula jadi songonon sedia do senan teh senan perjulu jadi mau lau mersisi ko mersisi sebian bapa ma perjulu hanan songoni perjulu susun kita rona hisat alian non nung sa talahoni tempat langsung maro pamalo siom mese dapat kamu nasida kan nak boleh kita gundang be Allah jadi hula himado namalo nami Gabi mang gabi. alanang marsi siukan marsi sebe mak di namari anak kon doho di namar bapa songoni nang na merparumain bama na hopartusi.
di parsar mautan ni abangon tung masailas doro hamereng pas itu doro hana itu akan yang roll ditari kon ni abangon andok ke ita terlebih hambona sungut kalau besar putorang tu sada marahmate ke anak kon nami teh mulai sa siakangan do to siap pudan songoni nang baru nami sa luhna do akai boto nami sa luhna alain do honon nami molo tu abang putorangon sebenarnya memang om panggagas doon. Panggagas sa ni buru tu pa iba di mana sudah na perto ya nakonna. Alai si turut don yanon. Jala ho betiru mak yang giate. Iu tu sima. Molo tung adong. Nyan au suru nak perburot na kingan songon gati boras birnami da anggia putrang da. Oti susediai. Sa simat tong tugulai. Tok sa simat tong tugulai sirai. Tonggi matong tugul matong muna hobar di pertuan ni bakap mona teh. Arani sudah nami son hatana situ dibuat main dadet ke drama hujalean horas mahami nama horas nama jalo soni mahami nama mangalean. Saya lani honon di takar marangi balong nama nabai tetap baik mak. Arong nabai. Ala masalah doraro hamuna diberi kamu ka tunggane muna unga marsisukan marsebisabian. Jadi ope fasatami ma tu asarau tu hamuna isima muna tipama mikon. Ulata rade mahita sasaba rade mahita nangi jadi dihamu parkibot nami asa mengaliak gawe mengaliak horas asa usap pahami hula-hula nami baik kamu majo godang lihat-lihat las padoma tu godang soba.
parkelengon namin naman indog kami oppe basa berak asalajo haimi mana benabe parkelengon namin on. Badang majo kodang rabartusi. di perjeparan nga sahat gatungan tu benasuhut sahat asahat sibu haibona tu pedua disuhut sahat tu baru tanggal rukung masahat tanggal rukung oh ima jabar di baru mai bere ibe bere oh ngadong oh lo mardus mahamisi dah mardus mahamisi ngabe asahat dohono matong songo ni nama tua alaon tortor ni suhut ania mabagabe natina botaboan arita magabe namar hula namar boru molo olo hita marsi paulo oloan asa sitoro nakana masitoro ni ratingna
torok mahahana, torok nang anggina, ihu ma torop dohok buruna. Asa sa masulu sa tubortian ni tigaras, ngasaha betabain godang hasuhuton. Sa mahitu panggabian, saat lele kita mangulu jala saha ma tuna horas-horas. Namalo nami, dapat ton, tinahuay puli binain ma tu pingga pasu. Bain ma si tio na spadumu ma tu hasahatan. Paham kita. Atur hamu masih jolo. Parjong-jong ta. Jadi soni ma, hujau hami ma manotor di acara napatuluhon, acara napaduahon nga mangihu tusuut. Tortor sigalingging namaraha maranggi. Dosurhata tabadumu ma nomor tuluot tu nomor opat. Dihamuna haanggi sigalingging. Di acara nomor tulu tortor sigalingging namaraha maranggi. Alai nomor opat di si totor ni setanggang manehuruk sidahuruk do raja parna do surata tabadomu maon na dohami saluna siam marga sigalingging popar raja Stepang sahat tunay baton boru bere na adong di hutata sigalinggingon pabuahon na turut dohami marhabut ni roha di parujungolu parsaur metuaon ni netuaon. Ala ni ima di haroron nami di bagasatikyon. Hobartu akados ni roha. Di hamu raja ni hasuton. Di bagasatikyon songon gati ni adung nami. Di son adong do siados ni roha nami upapung hami. Asa dohonon nami masong nedot na matua. Si titi sigopama golang-golang pangarahok na. Otik susadian no, nabuhay tarpasahat niya hanggi muna. Siap parna salukna marga sigalinging satu raja si Tepang, boru bebebere, makorhong godang ma pasu-pasuna. Matutua mang. Amang pada nami. Gabi Songonima, adorang sohul yatok kami, ala disodo huhum ni hahum nami marga setanggang. Partikyanopeho pasahat kami tuhamu, raja setanggang. Ido, parna. Raja tua si Tepang songsoni poparan rejane ya baton narong di sigalinggingon boru bere iba bere. Ala mang ala. Jadi sidohonokku tuhamu anggikku apalagi tua matorang anggia duduk doroha perlauni babaton. Holan dohonokku tuhamuna ya anak ni babaon. Ikon ihutono muda do jejak di tua-tuon. Unang anon tertepu dan terboto video putorang. Holan itu dohonokku dihamu anggikku. Anak-anak takas do taboto na tua-tuon sada penirondo di peparat si Tepang darong desigalinggingon. Gomos dohonokku tua matorang posolaku anggi so kataku sinarahidu angku kado seruamu na marangging ki dang adong nasa tupa. Tung adong peno si patupon nami tarsongo gati keras bunga siak kami peparas Stepang dang doho parna narong desigalinggingon soti mananggudang penanggi las maruhamda so ini masuk arsak kami muliate. Boru sigalingging. Sada boru parna saluna. Ido, bere. Ido, gabe jala horas. Enggak? Amang pada nami.
Siajur mula-mula siajur mula topa. Bae ma godang mula-mula las padomu tu godang soba. Las disima dong godang liakna.
lajo amang kodang no bartu si asa mana lajo ni donga sabutu anami hampir boru de bere dari urneban. Berangkat tau. Apa lagi? molope di Panapoloni nacugut daksahat dope ada narojoson apa amat terang. Betul Jo. Sabar Jo kestokin lah. Sabar majo ah. Semua Pak Son, semua. Gabi mah aku ni nahoras di saluhut takas dunya nanggo di panulupium mi amang raja tuhami nunga takas be jala pos dorah nami lungum mudo lungun nami walau sadunuk dakana sadunuk do nang ratingna walau nunga suhut hahana suhut do nang anggina jadi takas do di son raja nami sahab ma di Panapoloni nas di somba tung lebat adong pinay mana hatop adong nia duna di napuratiar nami tuhamu lumubi maha bertubuh nami tuhat tama maperguguyhon jala masu omma jabar panapol di haha nami haha bertubuh nami di nama niroyada nami Tuhan ma nama masuk pasak apa nama Gabi Di manggali. bagasa pertikino nunga marsisiu na patut marsisiu kakami marhite ulaw no. Alani maneng manipuli mahami. Tinahum wal tio bidayak kasuhatan. Bayan masitiyo tiyo siya nilas padomu tuha sahatan. Sa masaraon mese tuacara na mangihut manortor ma tulang pamupus nenggolan dohoton hujo hame mahamuna raja ni hula tulang roma hamuna doho odoram muna. Raja amang pade nami nama lo Gabi sopala manggali. sopala hudok nian ngadi botoho Gabi. bajol godang mulai las padumu godang sopai jadi di hita nomor hanggi di kita lonong godang liat ta
las disima tapasahat dok parbui verta duhut majalang buna suhut. Sadar watara. Jadi songo mani hamu pada nama lo nami. Ini yang pasahat parbui pirhami. Uhuk lau majalang imam buna asutron. Baim magodang tak lihat diri hami tulang pangubus lenggolan.
jagaron hasangapon dia kapinoparna. Uduk tusi dibuat kami do ima emena marludu bolotuk sami omunai marludu ma panggabean marludu parhorasan. Bolotung suana muna pe itong anisaba perwis persma bilur-bilur ni na. Bolotung pe gabe dudo munai gabe itak gurgur margurgurina uli may manggurina dengan. Bolotung lopo munai gabe idahan hotma di sibuyam muna. Disikap ni parpir dohonon nami madihamu saluhut na paparani akamang buru nami nang namrahanggi do keluarga na asa pirmain na poki baul persaloman. Asiroan Tuhan pirmato di muna jala luju-luju manang aka pangomoan. Antar songoni sikap ni hata nani hutin ni akan tulang muna hata honon nami Tuhamu. Hilala roha langsung matu adat niate. Amang ate. Jadi gawe jala horas bolo ulos parpudi nilai nami ipernakot ni mata denari imang emang bahasa tami saput nasida. Jadi bolo tung ulos sope yang roman ni habata kodo. Si palas daging bolo si palas todi amat tadewata namar tua namar sangabido. Ditikyon dihamu terlumubi akabere do pahupu unang bereng ruman ni ulos nabi nuan namion. Alatang yang nanibuan namion ma asirawan Tuhan. Isa hapon tu persobuan muna, hot dia di abaramuna, apa dia ramuna, hot dia bingan muna. Ditikyon, ibu kami torop sopiga, otik gudangna, ulos si pasaton nami di ulaun perpudi, hari-hari perpudi ini lain namion, ima ba hutubuna titip maris sude. Jala tu pahupu pangguaran, pahupu sanana, pahupu sabaru, ima juparjolo tormaju mak. Asiroan Tuhan nang mahoy botoku buruku sorumatua uhud patugu-tugu pahupu. Jadi dihamu akabere namin yang pasaton ulosok kami martang yang mahami tu amat tadi batana mertua gajangin nat yang nijabu gajang amat yang nisopo. Asiroan Tuhan ngagajang umur ni papamunan sorumatun saya gajang amat umur munan poso. Bose. Pasaton ulos, si palas daging, bolo si palas todi amat tadi bata nomor tua, tang yang nami itu amat tadi bata nomor tua, asal bolo mana kok kamu hudulu, dapotan tio, bolo tuan hamu hutaruan, dapotan japalan nalamak, asal martang yang mahami songon hata nama tua, pinatikon hujur huto pinitapian, hudia akka amang buruku na buruku malaka, saya jamuk ma akka parsaulion, apa musik? Pason, boleh tung songono pena boleh tapasada anggikon las marohani Raja Joloni amang buru nami sidok putih mak pasad mak. Tuak kageleng nami, alam bangido hami dihamu akka tubuni netwatuon, bolong tung dia PHP karena nung sada pajalor doa muate. Dan awalnya tu majalah horas. Jadi nggak mengaradi hita pasatu nulos solong nama hita. Di hita nama ranggi tabajolo pasatu nulos solong nulos tak. Tabajolo orbar sedekah. Thank you.
ating sasaria pe akang si jamaw ni tangan namin na hubek kami non ihala suruhan niya akang ma. Amang perfungsi namin be kamu majolo na hubartusi. Huton dia kapakatayon alani akka mangburu dison hubo kami do boraspir nakaning di tulang muna do si mamoran nga masuk sehali alai molo petung song ni nakipadalan na tunglas maroha muna dohonon nami songo padot ni nama tua akka mangburu di boraspir na naikupasator nami tokin nani alai naroha nami jolo pasa majo boraspirta song ni majo padot nami akka mangburu iya tu di hari sedarion tiuru akaulota tiuru nangaka pamikiriota alani dohonon nami ma songo padok ni nama tuai asa si titi ma si gopa golang-golang parahuna tuk songoni pe naboy tar patu pahami ulos dalata mangido tangyang tuamat debata tipis sai toktong ma godang pinasuna. Ngomorison tama do hamiro manopano bohamuna atur hamuma udur hamuna ati pe menang nasong dia sobani hum name dalam muna me manamya kona ka kino permon ope mangara di mamuna razen hula-hula Jadi di hita namar hanggi paran deputa togon enggolan song ni dok tulang name siotang si mamora takas do suara nasida tu si pareota di nasida neng romano mado pahita tapa maju sautik tapa ding kebarisata.
saute sama. Dorso tu situ. Nung selesai acara ni tortor ni tulang pamupus. Mangrade ma hula-hula pangulian nenggolan. Nung selesai on mangrade ma hula-hula pangulian nenggolan. Malate. Gabe jala horas. Amang namalo nami tinaw ang tiyo ibay ko panuatan. Bayan masih tiyo-tiyo las pado mo ma tuwa sa hata. Permeaman tidak ada panukunin na poso rapotan nama tua. Asa marmula gabi marmula oras, bay magodang mula-mulay. Jadi songoni matutu di hamu rajani amang buru nami. Inaroha mehupu nela memunaon takas dori berek kamu di donggor hamu syasi malalong muna adong do dihuti-huti akan talam muna. Di tikio pehamin yang pasatun akan ani huti tulang manaon. Las om magodang lihat di hamil las om magodang nami mana behu majalang. Baik kodak kusi.
gabi marludun na uli marludun na ringgama. Bolong suana muna poris bilur ni memuna. Bolong tung lopa muna gabi dan eda si pelohot lot masih beutagu masih buat muna. Suang ni boleh patu pahu gabi utak gur mengguri na ringgama di tengah-tengah ni keluarga muna. Sikap ni tekas dari buah kami dohu musik parabui pasakti parabui matogu ima parabui pir asa dono nami ma pir main napoki bal persaloban pir mato di muna salu na peparan yang buru nami jala luju nang akka pangamuan. Betul. Jadi udut tu sia mang buru salim makka parateo manok kamuna ala satoriduti ami ma ada habat takone teh. Gabe majalah horas. Jadi parjolo sahali ala pasaton ulos sakok nami sakok madia baramuna tangyang nami doh di persobamuna hujulu maju di akabire nami. Dia bangan amuna asa martangnya kami tuau amat tadi batana namar tua habis sara doin hanan kok ni mata nyari asudur doin hapul takat di bulan asiro adi di bata dihamu akapin oper ni oput orang doli saya tubuh ma dihamu anak pasari dok buru si pusut jabulan si wain lasniroha musik. Martang yang mami tu amat tadi bata. Ador hadukan apa tu kali ni lebu. Ador hati tiba tu tali ni horbo. Sudehamu akan membaru nami dok nak baru nami. Nang nama semua acor matua uhud patugu pahupu. Apeon. Musik. Mengarade hita. Nunga bolo buru namin non di pasat kami pe tikion marsuara hamon dah. Jadi songomina mana malu nami. Inalam mana opo mana bene geleng nami ami dok mamol geleng nami. Uhu pasaton holong nami. Tugu mahami dok amalome. Baik godang na opartusi.
bagian non perjuangan namin unang manarita hamuna ka tulang takas do deber kamu sian sehari-hari gumos tami ako kamu omak namion na sininggal hon ni bapa namion agya boy unggat jang umur no 7 non asadong jo na dongan nami na mamuda-muda kaya anak ko non so nganima dohonon nami di hamuna hula-hula nami berdongan maulate Gabi jala horas. jadi so nganima tu hita asa mangara di hita asa aroma hita maniuk sabil manoba hula-hulata mangara di mahita sudi namalo nami Bamba pangalek-alek nai nabaga nai jobain asa hu sopa-sopahan jo hula-hula namion tulang namion. Tinahu pa yung namawal tiyo, di pinako panuhatan. Pedamang man sa ni si tiyo, las padu mahuwasahatan. Tihami mama Jo, hujauhami ma bona tulang sagala. Bona tulang sagala. Mga rade mahamu tulang. Alay, alay dos maroha. Moloboy na dos roha di bona tulang sagala. Boha, taberang partikian. Sonari ari juma. Boha tabadu mumanya doho tu bona niari. Olo, sada mahamu niyan. Bona niari. Limpong nenggulan.
boru naung sarmatuaon. Sesuai pakatayon na budari, laos ido nanaing pasahaton nami. Anggoy roha nami niyan, ikoris dohamu sada-sada ulosan nami. Alai ido pakatayon na budari. Dapo matikina dihamu sude pinopar ni amang boru namion. Nalao jalo ulos haduan siak kami. Pos roha nami. Saya digonggom to di muna ma ulos na huliak kamyon. Sibuan las ni roha ma di hamunaon di tonga-tonga ni bagas muna haganupan. Hatai hatataban. Di pudian ni amang boru namion lamtinggan sudah dihita dihamu khususna akka namar keluarga. Jadi tepenihata anope tapasaha maju ulusona teh. Amang pargoci, baik kamu majolo na pastuson, asai pasatami ulus siap ponatulak. Pasal tenai rupok kamu. Udah horon nami, saya do sila pagarong, alay dua mana bang diosa. Menang piga penurak kamu wasahatan ulus na pasal tami siapa nyari. Tong do subi hamu dapotan uli. Tarsongan lima kerajaan yang baru. Inaroha dua bumi pekok kami. Na pertulu sada may tu anak ni amang baru nami na umutingon. Persangkoma may tu anak. Sada mamu setu boruna. Na dunay raja yang guru nami amayak kona kerajaan yang berwasa hupakau kami na dua na. Do tiang ni rumah ale budo kejangat tiang ni sopo. Nunga tekas subuh to hami kejang do umur 20 to orang. Ale yung kejang ma umurmu akan oposo. Ini masih dona pasat tapi nulus supaya nama musik nai. Dini berderaja, tong do opat ulus si pasaton nami. Persia ma sia na marhamanggi. Marhamanggi. Allah. Jadi na perjulu songon ulus pasaton nami. Perjulu majo tuhela nami, perjulu majo na sida. Allah, masuk hela. Allah. Hela. Mudi bahasa budari ditikyon. Dada tuis nami, madapok kamu. Alai pas ngorah hamu tujulan nari. Matanya itu tamat dari bata. Hui, ubaga siya no patu-patuan nami madupok kamu. Si dohoron nami asa ini mapagabi na dito tabuan. Ari mudo gabi. Molo tong-tok kamu ni marspaloloa di akan amarawarangi. Tersoni masora nami tapi ba namang musik na. Amani Berliana, tuson dohot paupi. Dok tubum. Tusok kamu na dua. Tertusok kamu anak di bapak tubuh dari nang. Opat, kamu pe bakatahon. Olah menutur hodau. Nunga? Ala opat do tabuhu rajani joloni amang buru nami. Allah. Dua maon sada matuhela nami do pahupun nami on bere nami on. Allah. Dua nai pahod raja joloni amang buru kuma. Malo. Taruli jala ganupa masude keluarga bona suhud. Dihitehan nami dalam pasahatun uloson dalam nami martangnya ko amade beta martua. Marhiti hata nama tua adoras adoris si pora-porama. Asiro adi tuata di bata nomor tua. Dileng mahita jo mangulu perwis saur jala mamora. Musik.
Tuhan mau lihatin nang di luluhan na marhabot ni Roha. Di bagasat tikon rodo hami sian hula-hula ni bapa ni namar hahamarangi. Jadi di bagasat tikon nang biasa taulahon opat do. Jadi hujo kami mah helanami dohot pahupunami. Sian Bapak namar-namaran gimana teh? Olo. Nunga hubok kami ulos Rabu, sitoro Rabu, saya toro maaka pinoparmuna tuari naningro. Bahkan hubok kami ulos magulosin daging dohoto di munama di bagal sa tikyon. Jadi songon na nina tua ma dohonokon nami ba nunga tibo umur ni layon bang tiba ma umur muna di bagai setikon. Jadi sahat ni soluma saat tubutean nunga sahat di bek kamu ulun partuaun ni layon sahat mahamu tupang gabian sahat tupar Khorasan. Pehon. Neng lau berhatami menapa-napa Gabi mo. bona tulak bona niari. Ia de napura siatuba de bemai diri. Hamero siatuba marula kami tano diri. Bam majo arang-arang diri.
malo nami. Gabi. Idoro tua tinahum bultio binadi tu panuhatan. Bayam ma dihami setio-tio las paduma itu hasahatan. Bana mah. Borunenggolan sian perlilitan. Di basa-basa utuhatama tolu halak bawa, tolu halak boru. Ia anak siakangan, ima damang natayo padupion, mangalak boru ni rajai, boru nenggolan sian perlilitan. Di basa-basa utuhatama danak lima sada boru punguma sude onom. Ya anak siakangan mengalak boru ni rajai, boru manulang sian dolok sanggul. Di basa-basa tuhatama, opak danak tabasada boru pungu sude lima. Ya anak si nomor dua, mengalak boru ni rajai, boru manalu sian perbakalan. Di basa-basa tuhatama, tolu danak tabasada boru pungu sude opat. Ya anak si nomor tolu, mangalak boru ni rajai, boru hite, sian dolok sanggul. Di basa-basa tuhatama, sada bawa, tolu boru, pungu sude opat. Ya anak si nomor opat, mangalak boru ni rajai, boru majutak sian kota cane. Ya anak si nomor lima, mangalak boru ni rajai, boru haloho sian mandoge. Ya anak si nomor onom, anak si nomor onom boru siap pudan, marhamuliam mau tua anak ni amang boru nami, marga sinaga sian sibira. Di basa-basa tuhatama, sada danak bawa, dua boru, pungu sude tolu. Pungu masude pinapernida mangon, lima anak lima parumain, sada boru sada hela, pahoppusian anak sapul tolu, pahoppusian boru tolu, punguma sude pinapernida mangon, 20 halak. Marujungolu da mangon di hari Selasa tanggal 14 tahun 2010 tutup usia da mangon 61 tahun. Molotung adong ditiking ngolu ni da mangon, utang manang singir, radedo hami pinoperni damangon, mangadopi hamu martonga di jabu, maulate.